والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة لله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. البدر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله. البدر سيدنا أبي عبد الله عبد الجزري. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة للحاج. الفاتحة. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك بحقك العظيم وبحق نور وجهك الكريم وبحق عرشك العظيم وبما حمل كرسيك من عظمتك وجلالك وجمالك وبهائك وقدرتك وسلطانك وبحق أسمائك المقدونة معنونة التي لم يطلع عليها أحد من خلقك. اللهم وأسألك باسم الذي ودعته على الليل فأجلم وعلى النهار فاستنار وعلى السماوات فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فأرسل وعلى البحار وأودية فجرت وعلى العيون فنبعت وعلى السحاب فأمطرت. وأسألك اللهم بالأسماء المعقوبة في جبهة سيدنا إسرافيل عليه السلام التي المعقوبة في جبهة سيدنا جبريل عليه السلام وعلى الملائكة المقربين. وأسألك اللهم بالأسماء المعقوبة حول العرش. وأسألك
بالأسماء المطلوبة حول الكرسي وأسألك اللهم باسمك المطلوب على ورق الزيتون وأسألك اللهم بالأسماء العظام التي سميت بها نفسك ما علمت منها وما لم أعلم وأسألك اللهم بالأسماء التي دعاك بها سيدنا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا نوح عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا هود عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إبراهيم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا صالح عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يونس عليه السلام وبالأسماء التي سيدنا أيوب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يعقوب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوسف عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا موسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا هارون عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعيب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إسماعيل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا داود عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا سليمان عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا زكريا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يحيى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا أرمياء عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعياء عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إلياس عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يسوع عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا ذو القفل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوسع عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا عيسى بن مريم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع النبيين والمرسلين أن تصلي على سيدنا محمد نبيك عدد ما خلقته من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مدهية والجبال مرساة والبئر مجراة والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مدهية والقمر مضيئا والكواكب مستنيرة كنت حيث كنت لا يعلم أحد حيث كنت إلا أنت وحدك لا شريك لك اللهم صل على سيدنا محمد عدد علمك وصل على سيدنا محمد عدد علمك وصل
سيدنا محمد عدد كلماتك وصل على سيدنا محمد عدد نعمتك وصل على سيدنا محمد ملء سماواتك وصل على سيدنا محمد ملء أرضك وصل على سيدنا محمد ملء عرشك وصل على سيدنا محمد زنة عرشك وصل على سيدنا محمد عدد ما جرى به القلم بأم الكتاب وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت بسبع سماواتك وصل على سيدنا محمد عدد ما أنت خالق بهن إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد عدد كل قطرة قطرت من سماواتك إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد عدد من يسبحك ويهللك ويكبرك ويقدمك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد عدد أنفاسهم وألفاظهم وصل على سيدنا محمد عدد كل نسمة خلقتها بهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد عدد سحاب الجاريات وصل على سيدنا محمد عدد رياح الجاريات من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة كل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما حبت عليه الرياح وحرقته من الأغصان والأشجار والأوراق والثمار وجميع ما خلقت على أرضك وما بين سماواتك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد عدد نجوم السماء من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد ملء أرضك مما حملت وقلت من قدرتك اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما خلقت بسبع بحارك مما لا يعلم علمه إلا أنت وما أنت خالقه فيها إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد عدد ملء بحارك وصل على سيدنا محمد زنة سبع بحارك مما حملت وقلت من قدرتك اللهم وصل على سيدنا محمد عدد أمواج بحارك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم وصل على سيدنا عدد الرمي والحساب مستقر الأراضين وسالها وجبالها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم وصل على سيدنا محمد عدد
وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقته على جديد أرضك بمستقر الأرضين شرقها وغربها شهلها وجبالها وعوديتها وطريقها وعمرها وغامرها إلى سائر ما خلقته عليه ما فيها من حشد ومدر وحجر من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد نبات الأرض من قبلتها وشرقها وغربها وسهلها وجبالها وأوديتها وأشجارها وثمارها وأوراقها وزروعها وجميع ما يخرج من نباتها وبركاتها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت من الجن والإنس والشياطين وما أنت خالقه منهم إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على سيدنا محمد عدد كل شعرة بأبدانهم وفي وجوههم وعلى رؤوسهم منذ خلقت الدنيا إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم وصل على سيدنا محمد عدد رفقان الطير وطيران الجن والشياطين من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة بكل يوم ألف مرة اللهم وصل على سيدنا عدد كل بهيمة خلقتها على جديد أرضك من صغير أو كبير في مشارق الأرض ومغاربها من إنسها وجنها ومما لا يعلم علمه إلا من يوم خلق الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على سيدنا محمد عدد خطاهم على وجه الأرض من يوم خلق الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم وصل على سيدنا محمد عدد من يصلي عليه وصل على سيدنا محمد عدد من لم يصلي عليه وصل على سيدنا محمد عدد القطر والمطر والنبات وصل على سيدنا محمد عدد كل شيء. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أزواجه وذريته خصوصا لرئيس أبو بكر تقابل الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inda tazkiratul awliya tanjil rahmat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, dalam kesempatan kali ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesehatan kepada diri pribadi ulun hingga dapat membuat video ini lagi, yaitu bagian yang ke-19 daripada kemuliaan salah seorang mulia yang bernama Syekh Abu Bakar atau diberi gelar dengan Datuk Kabul. Salawat dan salam tak lupa pula ulun pasrahkan kepada salah seorang putra gurun Sahara,
yang telah membawa umatnya sampai kepada alam yang baqa, Sayyidil Mustafa wa Rasulil Mustafa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, dalam kesempatan yang ke-19 kalinya ini, yaitu tentang kemuliaan daripada salah seorang mulia, yaitu si Abu Bakhadatul Qabul, yaitu beliau adalah orang yang ahli ilmu dan ahli ibadat. Di dalam kesempatan yang ke-19 ini, yaitu menceritakan salah satu daripada keistimewaan beliau, yaitu amaliyah beliau dan gawian sidin nang kayak apa. Di dalam manaqib sidin itu diceritakan bahwasanya beliau ini selalu setiap hari membaca salawat kada pernah kurang daripada 70.000 kali. Jadi beliau bukan hanya sebagai orang yang alim yang luar biasa, tetapi beliau juga menyeimbangkan antara ilmu dan amal, yaitu beliau mengamaliyahkan segala apa yang beliau dapatkan daripada ilmu-ilmu yang telah beliau pelajari. Beliau mempelajari berbagai macam cabang ilmu, daripada ilmu fiqih, ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Dan ilmu yang paling beliau kuasai yaitu berbagai macam ilmu, di antaranya ilmu kedikjayaan, yang beliau ambil langsung daripada kaki beliau atau kakek beliau, yaitu Sunan Gunung Jati, dan daripada Raja Banten, Sultan Hasanuddin. Jadi di dalam kitab beliau itu tertulis berbagai macam keahlian-keahlian beliau. Di antaranya beliau dapat melipat alam. Jadi bagaimana caranya? Dalam waktu sekejap beliau bisa berada di satu tempat, dan setiap sekejap beliau bisa berada di satu tempat. Dan juga ilmu kekebalan beliau kuasai. Dalam kitab beliau itu tertulis berbagai macam seperti itu. Tetapi beliau lebih dominan kepada ilmu tasawuf, ilmu kesempurnaan daripada diri yang diajarkan oleh kaki beliau melalui ilmu daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sunan Gunung Jati. Jadi dengan perkenalan diri, bagaimana kita bisa mengenal akan diri kita, bagaimana kita bisa mengenal daripada alam semesta, dan bagaimana kita bisa mengenal daripada kejadian segala apa yang terjadi di dunia ini. Jadi beliau lebih menekankan bagaimana kita bisa berakhlak mulia dan bersifat kasih sayang, dan dengan ilmu yang diajarkan itu tadi bisa memberikan dengan ikhlas dan tulus kepada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada umat manusia, agar bisa mengenal Allah, agar bisa mengenal Sayyidina Rasulullah dan mencintai para wali-walinya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan beliau mengambil sebuah tariqah, yaitu daripada Sultan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi bagaimanapun sidin, orang yang ahli ilmu dan ahli ibadah itu tadi, walaupun sibuk dalam urusan dunia, tapi dia juga sibuk dalam urusan akhirat. Jadi sidin ini orang yang ahli salawat kada pernah kurang daripada 70.000 setiap harinya. Dan dalailul khairat setiap hari beliau menghatamkannya. Dan Al-Quran juga seperti itu. Beliau ahli di bidang ilmu Al-Quran. Dan berbagai macam qiraat. Ini luar biasa. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita sabarataan, khususnya diri ulun, anak ulun barataan, keluarga ulun, dan daripada kawan-kawan ulun barataan dengan berkatnya si Abu Bakhadatul Qabul ini, mudah-mudahan dikabulkan akan hajatnya, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Baik para penuntut ilmu, dengan berkahnya si Abu Bakhadatul Qabul ini mudah-mudahan cepat paham dan cepat mengerti daripada ilmu-ilmunya Allah subhanahu wa ta'ala, baik dalam urusan ilmu dunia maupun urusan daripada ilmu akhirat. Jadi walaupun sudah banyak keistimewaan yang dimiliki oleh beliau, beliau tidak pernah merasa bahwa itu adalah miliknya beliau, karena beliau orang ahli ilmu dalam ilmu kebersihan hati. Beliau menekankan bahwasanya apapun yang terjadi, semua serahkanlah kepada Allah. Jadi laksana seorang mayit yang digerakkan oleh nang mamandi, bagi pemandian seorang mayit nang kayak apa nan digerakannya, dipasrah kepada ketentuan Allah nang luar biasa. Beliau kada pernah membalas kepada orang yang menyakiti beliau,
Beliau selalu berdoa kepada Allah kebaikan atas kepada orang yang telah menyakiti beliau. Orang yang bermacam-macam kepada beliau, beliau tidak pernah membalas apapun dan kejahatan. Beliau tetap membalas dan kebaikan dengan kasih sayang dan ketulusan hati mendoakan agar orang itu sadar. Ini suatu karamat yang luar biasa yang tidak dimiliki tidak banyak dimiliki oleh orang-orang. Kenapa? Disinilah kata Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu bisa memperbaiki orang yang telah berbuat jahat kepadamu, maka disinilah nanti pangkatmu akan semakin naik dan semakin tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kita sabarataan, khususnya diri pribadi ulun dan anak-anak dan keluarga ulun barataan dan kawan-kawan ulun, mudah-mudahan diringankan hatinya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan adanya video yang ulun buat ini, dengan adanya manaqib daripada salah seorang mulia si Abu Bakar Datuk Kabul ini. Mudah-mudahan khususnya diri pribadi ulun, usaha-usaha ulun, mudah-mudahan bapayuan dan berberkat apa yang ulun jual, dan mudah-mudahan dikabulkan hajat ulun, hajat dunia dan hajat akhirat. Khususnya mudah-mudahan ulun kawan menukari toko ini dan berlebihan karena duitnya dengan berkat daripada si Abu Bakar Datuk Kabul ini. Dan mudah-mudahan kawan ulun nak ada permasalahan apapun, dengan barakah daripada si Abu Bakar Datuk Kabul ini, mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kita yakin, alhamdulillah, banyak informasi-informasi daripada kekawanan juga, alhamdulillah, dengan adanya ulun membuat video ini dan ulun adanya membaca manaqib Datuk Kabul ini, alhamdulillah ada perubahan, ada peningkatan, khususnya pada kawan-kawan yang berada kada bisi gawian, alhamdulillah dapat gawian. Dan kemarin juga alhamdulillah ada laporan dengan berkat ulun mengisahkan daripada si Abu Bakar Datuk Kabul ini, ada seseorang yang bermasalah. Artinya sebuah permasalahan yang tapalipit, jaka bahasa kita, bahasa Banjar tapalipit. Alhamdulillah Allah mengabulkannya. Artinya dengan berkat daripada manaqib daripada Syekh Abu Bakar Datuk Kabul ini. Artinya mudah-mudahan walaupun sedikit demi sedikit, mudah-mudahan akhirnya menjadi bukit. Walaupun sedikit, namun mudah-mudahan untian daripada mutiara-mutiara beliau akan terpancar kepada khususnya umat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sekalian dimanapun berada. Tapi yang penting mudah-mudahan ulun dan anak ulun dan keluarga-keluarga ulun dan kawan-kawan ulun barataan dimanapun berada, mudah-mudahan dapat syafaat daripada beliau, dapat pertolongan daripada beliau, dan dapat kasih sayang daripada beliau, yaitu Syekh Abu Bakar Datuk Kabul. Dan mudah-mudahan ulun barataan, anak-anak keluarga ulun barataan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kumpulan para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala, bersama rombongan orang dikasihnya baik dunia maupun akhirat, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dibebaskan daripada bermasalah hutang apapun. Dan mudah-mudahan kawan-kawan ulun barataan, khususnya diri ulun, keluarga-keluarga ulun, mudah-mudahan dan barakah dan karamahnya daripada salah seorang mulia, yaitu si Abu Bakar Datuk Kabul ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan cahaya dalam hatinya, ilmu dalam hatinya dan tidak bisa habis sampai kepada anak cucunya dan keluarga-keluarganya nanti di masa yang akan datang. Mungkin hanya ini yang dapat ulun sampaikan dalam pertemuan yang ke-19 kalinya, yaitu daripada kemuliaan salah seorang mulia, si Abu Bakar Datuk Kabul, yaitu ahli ilmu dan ahli ibadat. Beliau membaca salawat tidak pernah kurang daripada 70.000 dalam manaqib beliau diceritakan. Dan mudah-mudahan kita berataan berkumpul lawan sidin dunia dan akhirat, dilapangkan hati kita dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita sabarataan menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dicintai beliau dunia dan akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, bi barakati nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana
مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل على محمد.